Biakä mal, biakä mal, so cä ben ɣän dämandun Yɛɛr. Cä ben walɛ kɛ cäŋ kä 17 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2026. So ko̱r ɣöö tëëkɛ ti bä lät kɔn ala com ni ci mɛn ŋäc yɛn ɛ. Nɛy rɛ nɛy diaal bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka nɛɛr kɛɛl kɛ buɔ̱n lɛt kɛ kɛɛl kɛ pec. So lar yɛ malɛ kɛ run waŋ kɛ cäŋ walɛ kä. Agenda ni kɛ diɔ̱k, so bäkɛ lat i̱ yɔɔ ni banɛ liɛŋ kɛ music. But bäkɛ lat yɛ ko̱ yɔ bia bi raan cu wiac ci ka agenda ni guicɛ bɛ lɛt bɛ liŋ ko̱ la network la dak. So agenda nhiam, bä ruac kɛ character kiɛ cieŋ tin cieŋ kɛ Nuɛr wɛw. Ala cieŋ tin te, tin cieŋ kɛ ɛn tämɛ rɛy Jubɛ. Bäkɛ lat yɛ. Agenda rɛwdɛ, bä ruac kɛ nɛy tin dee bɛl mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wec wecdan ku dak kɛ wec ku wä mi rɛɛp dak rɛn rɔɔdɛ. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ mi bä lat nɛy diaal la Nuɔr tin te kä Western world. So kɛn tɔ̱rɔ ni ben kam liɛpɛ yɛ mɔ banɛ liɛŋ kɛ dämandan mɛ, kɛ di̱i̱t mɛ la di̱i̱t pay ben mɛ gɔaa la kɛ kɛ kui̱. Banɛ liɛŋ kɛ music kam wä kɔn ben ani bia bia. Cɛ gɔaa, jɛn gɔaa tɔt ɛmɔ. So ɛn, ɛ walɛ bä ruac kɛ kɛn tin cä lat yɛ mɛn daan agenda tin cä lat yɛ kɛ very important kɛ kɔn. Gɔaa ni ɣöö rɔ la na däk, kä ruac na ni run tin koth kɛ moc kɛ ruac. Bikɛ ruac bi ni tuar ala fanani bikɛ tuar. Irun ci na rɔ bi lɛ bɛl ɛlɔŋ bi ram mi ruac bɛ lat ɛn ɣöö cɛ lat na mëëdan. Lo̱k ni ruacdä. Ɛn ɔ ca nɛy bɛl bɛl kä ca kɔn bɛl bɛl bä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ruac kä ɣöö dee nuɔɔr dee gɔw tin lɛt kɛ bum kɛ ruac. Kä share ruacni kä lɛt comment ni. So nɛy tɔ̱ kɛn diaal kä nɛy ruac kɛ comment du ba ben jɛ ram mi dee liɛn bɛ comment bä kɛ ta̱a̱ yi comment kɛ jɛ bɛ ŋa̱c ɛn wä nɛmɛ nhɔak jɛ nɛy ti ŋuan bɛ ram min kulɛ ruac bɛ kulɛ wä motivate. So kɔn nɛy diaal ti kä social media tin lɛt comment ni tin lɛt ku video ni share tin ruac. So latdan kɛɛliw pɛrɛ plus panani tin kɛ diit tin dɔ̱dɛ wä lɔc nɛn tin ci rɔ ri̱t dee kɛ na ri̱t kɛ. So all we are mobilizers. But mi wee kɔn dhal thilɛ kɔn bɛl. Inɔ. Ti kɛ cieŋ ti cä guic kä nɛy ti cɔal Nuɔr wɛw. Ti la cɔal kɛ characteristic kɛ thok Nuɔrä ala cieŋ tin te rɛy ti ɣädiɛn. Ala Nuɔr wɛw. Kɛn kɛ nɛy ti jɔɔc i̱ ca kɛ moc kɛ ciööt ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ram mëë moc kɛ ciööt mëëdan i̱ wut i̱ cɔal Michael Makuei Lueth jɛn i̱ cɛ kɛ ciööt kɛ ta̱a̱ ku kɛn ja̱a̱ŋ. Ta̱a̱ i̱ tuɔɔk kɛn ko̱r go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö kɛn Nuɔɔr i̱ puc dee kɛ dhil jiɛn i̱ kum i̱ thil ram dee tekɛ Jubɛ. But kɛ ku Nuɔɔr lɔ kuɔk puɔ̱nydiɛn a jɛn i̱ tekɛ ɣöö kuan nal ɛ näk. Kä nɛy tin ca luaŋ ɛ näk tin te puɔ̱nydiɛn lɔ̱ŋ muɔc kɛ ciööt ti dɔ̱ dee raan duɔl lo̱k dee a jiɛn kɛ kɛ kual moc kueth. Te dee raan jiɛn la go̱r kɛ ɣöö dee joc kɛ kuäthni dee kulɛ wä näk dɔɔr la cika dee wee cika riabɔl. But ci kɛn luäŋ kɛ ruɔt kɛ mat kɛn dual kɛn go̱r kuakni kɛ ta̱a̱ kɛ ji̱ raan bä. Mi ci Kuoth cak la ji̱n kuany kɛ tëëkɛ kuany di Kuoth cak in nature cäŋ tëë kuak ti ŋuan raan. Mi ci Kuoth cak la kuany bä ŋot bä ruac jɛ ram thil duɔ̱ɔ̱r ba ruac ni ji̱ kuaŋ tɔ̱tɔ̱ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r ni thil ŋɔak mi can. Bä rɔɔdɛ luaarä kɛ kuɛ̈ɛ̈ ŋi̱th kä kɛn ta̱a̱ kɛ Kuoth cak la dee tɛɛ nɔnɔ. Da̱a̱ ram mi diaal luk ni kɔn nath. So tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nööŋ ti ŋuan ti ca lät puɔ̱nydiɛn mëëdan mëë jiɛn na. Mëë ca na ku näk kɛ 2013 la nɛy tëë ci duɔth cua kɛ cɔl Nuɛr wɛw. Wakɛ Nuɛr yio̱o̱n kɛ nɛy ti̱ti̱ nhɔkni yio̱w lo̱k kɛ nɛɛkiɛn. Inɔ. Mëë cɛ jɔɔc gɔaa ɛn ɣöö ci Nuɛr wee wä nɔ cikɛ duɔth. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciöt ɛmɔ kɛn cɛ wä lɔcdiɛn ci kɛn guic ɛ ciöt mi jiääk. Cua ben nyɔk ɛmɔ ciöt ɛn dɔ̱diɛn cua kɛ cɔl i̱ thɔn a liɛk wakɛ nɛy ti ŋäcni ro̱o̱liɛn ci kɛn diɛɛr kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn kɔ̱kiɛn gaatkiɛn kɛn watkiɛn. Inɔ. Cu ŋot bony kɛn ɛ ciöt ɛmɔ mɛ mëë cua ben cɔl i̱ Gak Col mëë ca ku jiök kua wä kua ram a jakɛ wä däk ro̱o̱lun bi wia governor, bi wia commissioner thi̱n wä däk county dun. Ku ram a wä bɛ tëc kɛ waŋ tëc dhuaariɛn bɛ ji̱k nɛɛkiɛn juɔc dɔɔr bɛ nyuur ɛ kuäär kä county dɛ. So nɛ mëë ci ku luny jɛ ku raan bä kɛ report bɛ ben jiök cɛ däk ɛn duɔɔr cɛ na näk kä cɛ tëc waŋ cɛ na juɔc nɛy tin ji̱ ŋa̱t kɛ bi ku surrender ni kɛn bi bɛ luny kɔn. Ba ci wä kam assignment cua yu nyɔk mɔ ciöt mɔ Gak Col la jak kɔn rɔl i̱ jiök kɛ näk maar cɛ maar näk cu man ku lɔ näk kä kɛn ram mi man lɔ näk jak kɔn car. Inɔ ɛ jak kɔn rɔl, I mean. So cua cɔl nɔn cua cɔl Gak Col. Ɛ jak kɔn car, sorry. So nɔmɔ ciöt tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Mi kɛ nɛy ti thil character ti mi kɛ nɛy ti thil cieŋ ti bä kui̱n yɛ tɔ̱. So ci kɛn kɛ dee rut. Kɔn wä mɔc i̱ ciöt ram ricdu. Ricdu kɛ gɔ̱a̱r, ricdu kɛ kumɛ, ricdu kɛ run. Bɛ i̱ moc i̱ ciöt mi jiääk mɛ nɔmɔ la ciöt mi ka̱n cak i̱ mɔɔr bɛ i̱ ku luɔ̱n cak kɛ jɛ la kueth kä bia nyuur kɛɛl. So luaŋ ram mi ci Kuoth i̱ cak la ɛ can ɛ kuany ci Kuoth i̱ cak la lɔc kuany. Cɛr kɛ cɛr kuany ti nhɔk ni wä dee ti kɔran mi dee master ram mi dɔ̱diɛn. So character tin cikɛ cop thi̱n kɛn ti ala kɛ Nuɛr weu. Ca kɛ disorganize, ca kɛ disunite, ca kamkiɛn ca däk a ji̱ council. Pa̱nykiɛn kärɔ̱ cɛ lan ɣöö kɛ kɔn Nuɛr rɛ kɔ̱kiɛn. Pa̱nykiɛn kɛ Nuɛr weu rɔ te tekɛ Jubɛ. Tin kurɛ lɛl ɛn ɣöö tekɛ government. Ci ji̱ council ala nɛy tin tekɛ parliament ti la ja̱a̱ŋ tin diɛɛn ci kamkiɛn i̱ kɛn kɛ däk. Jɛ ram ɛ ja̱l ɛn tekɛ käkɛ. Ala go̱o̱r ram ɛ kuäärä ni ɛ go̱o̱rä kärɔaadɛ kɛn group mi tɔt mi dɔl a ji̱ dhuaariɛn. Mi nyuuth ɣöö jɛ ram ɛ ja̱l. Ci kɛn tekɛ unity mi la kɛn a mat ɛn ɣöö bikɛ riɛt kɛl mat ɛn tämɛ cɛ min la ja̱a̱ŋ ruac ɛn tämɛ bikɛ kɛl mat. Mɛ kuulɛ pen ɣöö lɛt kɛn ku kä ŋa̱t ɛn. So kɛl mi a lat nɔmɔ mi cia characteristic mi kɛl mi ciaŋ kä Nuɛr weu cieŋ kɛl a ŋɛth ram mi rɔɔdɛ kärɔa. Ci ram mi dɔ̱diɛn ci ruac kɛ kui̱ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ciaŋ dɔ̱diɛn Nuɛr weu ca kɛ daak bä kɛ Nuɛr tin kɔ̱kiɛn la kɔn Nuɛr kɔ̱kiɛn ku kɛ ti ku kɛn kɛ lɛ näk ti ca kɛ moc kɛ dääk mi ci kɔn bi mat kɛ mɛ bi na bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut mɛ kar gankiɛn. Kööb bi duɔr wiak kek ɛn ɣöö cikɛ wi̱i̱ däk cikɛ na näk. So bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci jiɛɛk ca kɛ däk bä kɛ Nuɛr kiɛn kɛ ji̱ council lɛt ɛn nɔmɔ kööl kuec la jiäkä. Ɛ jiɛn i̱ gulɛ raan jiäkä bɛ i̱ jak ala commissioner kɛ ji̱ la dec ɔ bi cu däk ni county dun kööl run thilɛ thiec bi loc dhɔrun ca i̱ bi nhɔk kööl mi ci raan jak ci raan bɛ tiɛw i̱ jak cɛ ben däk ni ro̱l Gaa-jaak run dee loc ro̱l yɛn dee gɔaa. Mi ɛ Gaa-jaak jak ro̱l bɛ tiɛw dee luny ro̱l Gaa-jaak dee gɔaa. But la jiäk ni ji̱ la gua̱a̱th ɛn ku la gua̱a̱th i̱ dap ji̱ thi̱n dee i̱ ku loc thi̱n cieŋ kɛl i̱ cia gua̱c yɛn ja̱ŋ bi cu däk ni ji̱ bi cu tëë tɛr kɛ nɛy tin ci mɔɔri. Ci nɔmɔ ca character mi ca lath kä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɛ lo̱k already kuk cuɔp ni lo̱kdiɛn kɛ ŋäc kɛn ɛn cikɛ ci ko̱r thuɔ̱k bä thilɛ gua̱a̱p bikɛ wä thi̱n. Cikɛ thil where to go kɛ kɛn gua̱thin dee wä thi̱n kɛn security diɛn kɛn yar thi̱n. Gua̱thin dap kɛ raan thi̱n. So cɛ yu te thi̱n nɔmɔ la kɛ ji̱ nyääk ti nyääk ni kɔn. Ciaŋ dɔ̱diɛn kɛn ca kɛ yiɛn, ca kɛ yiɛn kɛ tɛ̈ ɛ ji̱ council. Kɛ ɣöö tɛ̈ kɛ Jubɛ cikɛ lɔr ci raan dee wec ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kumɛ jɛ lar ci jäl kɛ mission kum bi jal kɛ mission kum mi te thɔr bi ji̱n thilɛ gua̱a̱r di rɔ kual kɛ jɛ. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö mɛn tekɛ thi̱n ɛ yiɛn. Ɛ yiɛn. Ɛ sijin duni ɛ sijin mi lɛt ɛ la sijin mi te indirectly kɛ ɣöö cäŋ ji̱ jiɛk kä ci jiɛn mi ji̱n jiɛn ba i̱ käp. Thil i̱ free movement. Mɛn dee i̱ dɔ̱ mi ɛ guic mi lɔr na thi̱n di ya luny rɔ kä maktab lɛt thi̱n simple go̱o̱r ɣöö lɛl ɣöö jal gua̱a̱mɛn. Ɛ cäŋ ni jiɛn ɣöö Jubɛ kul ɣöö dhɔrun ci mëë Taban wëë i̱ wëë kä Bɛtiw kɛ wi̱cdɛ i̱ wëë criminal thi̱n ca lo̱k. Jiɛn kä Jubɛ wëë wi̱i̱ in South Sudan. Jiɛn wi̱c kul wä kä locality wëë lɛl ciɛ man wä guil ci raan wä. Mi nyuuth ni ɣöö kɛ nɛy ti ca detain ca yiɛn bä. Indirectly mɛ la lo̱l gat kuɔth dɔl ɣöö Riɛk Macar ca yiɛn ca bi loc mɛ appoint ti mɛn ti thi̱n ɛ sijin. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ bä ɣöö thi̱n. Mɛn mi ci mɛn go̱o̱r Salva Kiir thuɔ̱k an go̱o̱r näkdiɛn kä bɛ kɛ näk ni ji̱ Jubɛ nɔmɔ thilɛ gua̱a̱ bikɛ ka̱c raar kɛ jɛ. So kɛl mi a lɛt kä Nuäär wee nɔmɔ mi ci kɛn a ŋa̱c bä kɛn kɛ detainees ca yiɛn. Kukɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ku kɛn kɛ lɛ pɛl ku kɛn kɛ la jiök gɔaa in Jubɛ thilɛ mi la riɛk thi̱n kɛ go̱o̱r kɛn wä na te ji̱ Jubɛ ŋuan cieŋ kɛl dɔ̱ mi ci kulɛ ŋuan in a wä. Cikɛ na tiak dee ko̱r kulɛ wä rom dee kulɛ wä gaŋ. Gaŋ kä bikɛ rɔ kulɛ wä gaŋ na bikɛ na wä sɛt. Kɛn in ko̱r ben dɔ̱ dee na ŋuan. So nɔmɔ cɛ kɛ yɛ nööŋ ɣöö ci kɛn na lɛr thuɔ̱k kä nɛy ti cɔal Nuäär wee. Ni ci kɛn thuɔ̱k lɛ lar ci jɔk gɛ göl ni cuɔɔr. Ci kɛn thuɔ̱k lɛ lar nɛy tin te raar lar kɛn ɛ gɔw nɛy kä tekɛ ji̱i̱rikä. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn la last characteristic kɛn cikɛ fail educational, cikɛ thil vision kä mɛn ci kɛn ɛ gɔr kɛn ta̱a̱n tekɛ kɛ dee ci raan gɔr kɛ lɛ lɔth. Ci raan a pa̱r wec mäni ta̱a̱ ko di tɛk ti lat di gaak di ko ji̱ ram ci lɛt ni South Sudan lɛt kɛ la dic. Kɛn bä kɛn nɛy tin educated kä kɛ ci kɛn kui̱c in wee kɛ gɔ̱a̱r. Ci example tëëkɛ mi ca poth in guamɛ gat diaal la ŋɔak poth ca Riɛk Ga̱a̱c Kɔk Sur Kol ti nyuur ku Salva Kiir ti nyuur nhiam la cɛ kulɛ nyuur ci ram mi security guard mi a kulɛ cɔl manager maktab kä DO dɔ ba joc. Ram mi ti ci document ni. Inɔ. Ku ram mi doctor mi PhD ku lɔ nyuur nhiam grade 12 mi kɛn grade 12 liŋ gɔaa. La ku rɔ nyuur la cɛ rɔ par ci ram mi ku la jal wi̱c. Kɛn ram mi uneducated mi kui̱ level ku lɔ nyuur nhiam ram tekɛ level. Mɛ nhiam kɛn ɛ wut cɔal ŋa̱t kɛ citizen kɛ diaal kɛ citizen South Sudan. Jɛn raan South Sudan mi te nɛy ti ŋuan ti cɔal Lɔw ti te luaŋ kä South Sudan ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Mi ci Salva Kiir ŋa̱t Lɔw ci bɛr kɛ dhal kɛ leny kɛ buɔ̱m. Ɛ yɔm wä na wä kä puɔ̱nydiɛn kɛnɛ Salva Kiir ci kɛn dee pa̱r kɛ jɛn educated mi PhD, Salva Kiir ɛ grade 12 mi kɛn ɛ complete. Inɔ kä dee guam bä thilɛ mi cɛ liŋ thi̱n, cɛ liŋ ni ɣöö bɛ tribal kɛ ɣöö mi ɛ dee jɛ thuɔ̱k bä cɛ gabli cɛ dee la dee ŋa̱c bɛ country bɛ jiɛɛk. Dee näk ni nɛy ti go̱o̱r kuäärä kɛn diaal mɛ ja̱a̱ŋ mi ja̱a̱ŋ go̱o̱r kuäärä dee näk jɛn la dee jɛ lät nɔ, but cɛ dee lɛl ɛ do̱r kɛ lɛl kɛ ɣöö ɣaal kɛn ɛ dee militarily kɛn ɛ liŋ kä thilɛ educational background. Kä wä raan nyuuth nhiam ram mi te educational background kä te community kä te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä wä daa raan South Sudan mi dee ben la thom report. Simply dee luth ni la luɔth kɛ thar bit cɛ dee luɔth ni puɔ̱ny ran, but ta̱a̱ guic ni guic jɛ luth ni puɔ̱ny Salva Kiir. La cɛ luth ni table South Sudan. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ character ti ci tekɛ Nuäär wee kä cikɛ rɔ jakä ba kä mass try ɛ ja̱ŋ. Mi ci kɔn dee mi nhɔk dɔk. Mi jɛn cɔl kä naath thi̱n. Guamɛ kä agenda rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ nɛy tin dee bɛl. Mi yɛ jɔɔc ɛn ɣöö ku wecdan dak cɛ mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wecdan däkɛ kä mɛn däkɛ wecdan ɣöö ruac wecdan la tëë lɔc cɛ mɛn ca kɛt ɛ garändan. Ɛn ɣöö ro̱o̱l Nuäär la ruacda te lɔc. La duɔɔr ɛ bɛ lo̱k ram ɛ jɛ lɔcdɛ bi na cieŋ kɛl wa cu kec wa tuɔɔk ram kɛl bɛ cu dhiec ji̱ nɛn diaal bɛ cua ko̱r mi di̱i̱t. Inɔ ɛn ta̱a̱ ruac lɔc ɛmɔ ca mal ŋök raar, so la kɔn ɛ ja banɛ cu jɛ lɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ bɛɛr. But at last bi kɔn ɛ wä win ce̱tkɛn ko̱r ɛmɛ kɛn na da̱k kɛn Nuäär ni da̱k. Nuäärä kɛn ni yiëëth kɛ ja̱ŋ. Cäŋ mɛ yiëëth na ɛn tɛɛ guic yɛn cikɛ yiëëth kɛ gua̱th diaal kɛn Nuäärä ni jiäk kɛn ɣöö yiëëth na kɛ ja̱ŋ ɛ puc. Kɛ ɣöö kɛn ko̱r mɛn yiëëny ko̱r mɛ dee rɔ took ni Gaa-jaak kä bɛ wä mat ni kɛ bɛ ti wiɛth in one day kä bɛ yiëëth kɛ jɛn pay ɛmɔ gua̱th Nuäärä diaal thilɛ diɛ jɛ thilɛ jɛ kɛn ni tuɔɔk. Cäŋ ɛ bɛ tuɔɔk ɛ bɛ wä lɔc Nuäärä ɛ bil bia liŋ ca yɔt ɛ mac ni Gaa-jaak. Cɛ tuɔp ɛnɔmɔ kɛɛliw wä ni kɛ bɛ tiw. So puɔ̱ny ja̱a̱ni bi raan a lar ci ɛn ja̱ŋ. Parliament a kɛn fraud ɔ ɛn ja̱ŋ bi raan rɔ gak ni South Sudan ɛn ɣöö ci ɛn ja̱ŋ mi ram mi ca gar kä bɛ gar ɔ bɛ cuɔth machine köö bɛ kɛ nööŋ ɣöö bi tha̱a̱ŋdiɛn mi wen kɛ t-shirt ba bɛ joc. Ci kɛn Nuäär bi resist cäŋ tekɛ mɛc tɛtɛɛdi. So population Nuäär ɛ wä lo̱k kɛɛliw. Cɛ bi gɔaa bɛ kɛ bap mɛ Nuäär wee mɛni jur kɔ̱kiɛn tin ci rɔ mat thi̱n bɛ kɛ nööŋ ɣöö ram kɛl bi dhɔrɔ bi da̱k thil ram bi te thi̱n mɛ dɔ̱ŋ bi lɔ duɔth gaat kɛn mɛn thi̱n. So bɛ bɛc kɛ duŋ Nuäär la tëë lɔc ɛn tämɛ la nɛy ti ɛn tɛ tha̱a̱ŋ nath thil kɛ ɣɔa dɔ̱ wunɛ canɛ rɔ pal pal Kiir dɔ̱ bɛ ciaŋ jiɛk pal. Kä yi Kiir ciaŋ jiɛk bi pal. Ma bi nɛy diaal wä gaar ɛn nɛmɛ cɛ kua nyieth cɛ kua kac. Duɔɔr cɛ gulɛ mi ci bi thuuk. Kɛ cɛ jɔɔc ci Kiir bi luɛŋ ɛ bi na lɛɛl bi na mobilize bi rom kɛ cäŋ kɛl mi ram kɛl bi tok yɔ̱ŋ kɛl bi tok. Bi ci cɛ nɛy diaal mobilize kɛ te ruac tëë lɔc. Bi na gaak ba ko̱r mi di̱i̱t mi ci ja̱a̱ŋ ci kɛn bi luäŋ ja̱a̱ŋ themselves bi raar rɔɔdɛ jay ɛ bɛ lar ci ɛn ja̱ŋ. Ɛn jiɛn ku kɛn la lat ɔ i̱ opportunity mëë lat nyal cɛŋ i̱ opportunity bi raan jek la ɛ riɛk. Cɛ bi lar ɛn ɣöö ɛn ja̱ŋ. Bɛ rɔ moc ɛ gabila mi dɔ̱diɛn. So nɔmɔ lat ɛ yɛn nuɔɔrä kä gɔaa ɣöö mi tëë ja̱ŋ liŋ thok nuɔɔrä bɛ liŋ ala nuɔɔrä kɛn kɛ ni yiëëth kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ bi kɛn yiëëth kɛ at one. Ɛ cäŋ ti yɛn kɛ thɔr bi ŋa̱t kɛ riath nhiali. Bɛ bap yɛ bɛ jal kɛ piny wëë mi bo̱k kɛ tha̱a̱n kä bi na cop ni gua̱a̱k wëë guur thi̱n ɔ South Sudan kɛ kui̱dun. Inɔ. Ŋa̱c jɛ gɔaa nɔmɔ ko̱r kɛn ni thil nuɔ̱ɔ̱r ti cia yiëëth kɛ ko̱r tɛl a yiëëth yɛn kɛ 25% bi nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bikɛ ti biɛt kä bia ja̱a̱ŋ kɛn diaal bia naŋ thi̱n, bia jur South Sudan diaal bia naŋ thi̱n, bi yiëëth kɛn nɛy tɔ kä bi nɛy tɔ bä bikɛ te ni resistance ba na näk bä bi yɛn ben wiɛɛ tëë ŋa̱t kä kɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal ni kɛc. Inɔ kɛn ja̱a̱ŋ ni kuɛn ka gui̱t in jäl kɔr ɣɔɔk kɛ jal biɛy ni kɔn jäl yɛ mɛn. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r dee lip. Ɣa̱likiɛn kɔn ti lan ka gui̱t in jäl yɛ mɛn. La jäl kɛ jal bieyni kɔn kɔr ɣɔɔk. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee lip, nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ dhiec kɛ rɔ dee wec kɛl dee kɛn däk bikɛ ɣɔɔk pec. Mi jäl kɛ dee ti rɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ luɔt. Inɔ. Ja̱ŋ duundɛ i̱ raap, duundɛ kuɔth kɛ dee ji̱ jɔ̱ ram mi dɔ̱diɛn mi ko̱r ni wi̱i̱ a nyi ram mɔ bi moc yɔw. Thilɛ ja̱ŋ mi dee nuɔ̱ɔ̱r lip. Lip yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kal ni ti nhiam kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lip yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ cia kɛ kul influence kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiäk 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 yal nuɔ̱ɔ̱r wee ti cia ti ci ti luɔt ti. Cia kul yar ci yu jiäk ci kɛ rɔ ŋɛth ni wä thim ba nhɔɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ku yɛ ku kɛ nar ram piny. Go̱o̱r kɛn wä bikɛ jiäk nɛy ti ŋuan kɛ. So mi wä nuɔ̱ɔ̱rä wä mir nɛy tɔ̱ nɛy ti jiäk ci kɛ tɛk wä thak ci kɛn bi luaŋ la. Ɛ bi nar rɔ ri̱t kä influence kɛn. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä cia te riɛk mi cia mi bi raan ɛ jay ɛn wä ci ɛn ja̱. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Nɛy tin dee bɛl mi jɔɔcɛ gɔaa ni ɣöö ci South Sudan cɛ ku da̱k. So dee nɛy tin gɔ̱a̱r dee kɛ bɛl. Kɛ South Sudan da̱kɛ latkɛ nyiŋ kɛ ti ku kɔl yar kɛ ti gɔ̱a̱r ni ɛ galam. Nɛy tin gɔ̱a̱r kɛn kul te influence ku kɛ nɛy kɔl naŋ tɔ. Kɛ lät kɛn strategy in ti jur kɛn juɔɔr kɔ̱kiɛn. So nɛy dee bɛl ɛlɔ̱ŋ ɛn ram ci gɔ̱a̱r kɛ liw. Kä ti nyuur kä baaŋ whether ci ku gɔ̱a̱r thil i̱ lat. Di te strategy mi di local community mi di na mobilize kɛ jɛ bɛ jɔy ba na rɔ luäk. Mi ti lat jɛn ci ram the most in dee bɛl kɛ nhiam. Kɛ mi nak na nhiam di kä ti kɛ table ram mi ti in kɛ table kɛɛl. So lɛ di formula in di nak na kä thilɛ formula mi nööŋ kɛ ji̱n kɛ ci gɔ̱a̱r. So dee dhil bɛl. Dee bɛl gɔ̱a̱r cɛŋ bi wecdan mi wee nyuɔ̱ɔ̱n wee kɔn wä pal dak cɛ mi däk ɛmɔn täm mi la ram a bit dɔ̱ cɛ bi jek. So nɛy dɔ̱ ba bɛl kɛ gɔ̱a̱r. Nɛy dɔ̱ kɔ̱kiɛn ba bɛl kɛ ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni kɛn taam däk ɛn ɛmɛ cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö dee kɛ la ni useless activities. So dee kɛ hak kɛ ɣöö kɛn la bɔm tɔ̱ kä wec dee wec dhil gaŋ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä kɛ ɣöö ba la ni manpower la bɔm. Ci jiɛɛn thil ruac ba la lat mi bo̱o̱ lɔc na dhuŋ ruac dee yɛ pal diɛɛn ti di̱t. Kɛ ɣöö ci ruac a ko̱r cɛ ku go̱r na go̱r population go̱r nɛy ti use. So mi wec mi wee dak ba dak kɛ liw nɔmɔ nɛy ti ba bɛl kɛ ŋuɛ̈tni la kɔn ŋuɛ̈tni kɔn ba bɛl tɔ. Kɛ ɣöö can wecdan can ɛ ja dak ɛ ŋuɛ̈tni ti kɔn. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ɔ̱k na li̱w kɛ mɛ cikɛ yiëëth kɛ lɔw ɛn ta̱mɛ. Kɛn mɛc tin kɛn ɣöö tekɛ ka̱a̱k ni kɛn ɛ gaŋ ni cikɛ li̱w ɛn tɛ ciɛ mandiɛn wi̱i̱ kɛ mɛn tɛ nɛy ti li̱w rɛy kɛ rɔ bi jiɛc li̱th köök ɛ dec ni. Cikɛ riaal already. So mi ŋuɛ̈tni nuäärä ti ŋuan mi kɛn ɛ lo̱k ɛn ɛ la̱t kɛ mɔ. A ci na a la̱y kɛ mɔ la̱t kɛ lɔw rɛy nuäärä kɛ li̱w rɛy ŋuɛ̈tni diaal i̱ rɔ mup la̱y na wi̱c. Ca lueek kunh päl. Ca gɔɔk gɔɔk ka di̱th ca päl. Göör dɔŋni ci na jiɛɛn ci ram mi tëë dɔɔn mi ci jek. Di rɔ go̱r yio̱w di jɔak wa köök kɛn ni ben ŋot kä America muɔc yio̱w bä rɔ kä köök mac bä participate ko̱r kam lɛɛr ɔ. Inɔ. A ka̱n nhɔk ni ka̱n tik nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n yio̱w nhɔk ɛlɔ̱ŋ, ka̱n gua̱a̱k kɔc kɔc nhɔk ɛlɔ̱ŋ ŋuɛ̈tni. So dee nɛmɛ dee tekɛ consequence mi gɔaa kä ja̱a̱k. Kɛ raan mi ben kä ji̱ kɛ dhɔaal gɔaa ni ɣöö bi nyuɔ̱th mi ci jɔk bi nyɔk mi ci bi mal ruëëc wi̱i̱dɛ. Kɛ nɛmɛ ɛ dhɔaal kueth mi kueth kɔn ɛ social media ja̱a̱ŋ. Ta̱a̱ lät kɛn South Sudan mɛn cäŋ nɛ kɔn South Sudan nɛ ri jiäk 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 yal nuɔr wɛw ti ti ru lɛl la mɛn ti kä Juba. So ŋot ɛ kuɛth ni do̱ran kä kuɛth ni yɛn ŋuɛ̈tni diaal ti raan a guic ɔ nan ti thi̱n ci nan kueth mi kuɛth kɛ nuɔr mɛ ji̱n bä mi cak ji̱n nuɔr ca i̱ kuɛth kɛn kueth mɔ cɛ kɛɛl. So go̱o̱rɛ action dan kɔn ŋuɛ̈tni. Ɛn ɛmɛ mi ci jɔɔc ci wecɛ dak ba ŋuɛ̈tni ba bɛl. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ba bɛl kɛ military commander tin dit tin general tin ci rɔ kulɛ side kɛ kumɛ kɛɛl. Inɔ kukɛ nɛ kɔl a bɛ näk kukɛ caap, kukɛ caap dee kɛ tin ŋäc kɛn ni wal experience diɛn kukɛn ja̱a̱ŋ lɛ ja̱a̱ bikɛ baŋ jɛ kɛ bikɛ wä ro̱o̱l an bɛ näk. Okay. So nɛ tɔ̱ tekɛ bɛl mi wä wec mi wä dak. Bakɛ dhil bɛl köön ɛn bɔm mi cɛ te mi ci wä lɛn la ci tekɛ mi ci wä ca wä ŋiɛc jɛ. Wä bi luäk ni community dun. So ci dee luäk ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kula enemy kä community dun. Cɛ dee tuɔɔk. Dee tiɛɛl lat. Luäk kɛ naath. Ɛn luäk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ strategy ni kɛ kɛn bum tɔ ko̱o̱r. So dee kɛ dhil bɛl. Kɛ kɛn kun a mobilize tɔ bä, tekɛ kä mobilization kɛ politician kɛ. Ku kɛn dec mobilize kɛ banɛ ko̱o̱r tɛr kɔn dec ni thilɛ kɔn ŋu kä wa ko̱o̱r tɛr kä nuɔɔrä kɛ rɔ. Ca tɛr ka i̱ ɣöö ti ja̱a̱ni. Ci kɛn a lät thuɔ̱k bath kɛn gaar in ti ɛn te run 6 ni wä run 18 tin ŋuɛn nuɔɔrä. So dee dhil bɛl ci mëë ti Makal Kuɔl tin diaal i̱ tuɔk rɛy lɔɔk ba bɛl thin. Kɛ ɣöö nuɔɔr. Nɛy ti kɔ̱kiɛn in dee bɛl at last kɛ diɛn nuɔɔrä. Diɛn nuɔɔrä ti ruëëc ti ruac raan. So kɛn diɛn nuɔɔrä tekɛ dhil, dee dhil te bɛl. Kɛ ɣöö kɛn diɛn nuɔɔrä mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ku wec dak cɛ dak ɛmɛ. Dee kɛ rɔ dhil mobilize, dee kɛ ruac, dee ram a ruac kɛ ji̱ wecdɛ, dee ram a ruac kɛ ji̱ wecdɛ. Kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t la ruacdan liɛŋkɛ. Mi cɛ na lat caap, cɛ na lat ta̱a̱ i̱dan ila yieth ɛ ja̱a̱ŋ, cɛ na lat tëë ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ni wal. So dee na kɛc dee te nɛy ti kɛc, te dee rɛ mobilize, so dee ko̱r dee te wanɔ. Mi dee wec in te ku kɛl guic ni wec ila dee wec ci tha̱a̱ŋdiɛn muɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛr ɛ luaar wec cäŋ nhiam ja̱a̱ŋ tiɛn ti gaatkiɛn kɛ go̱r yio̱o̱ni. Tha̱a̱ŋdiɛn wi̱c kɛ na kɛɛl thilɛ mi laar kɛn duundiɛn bi la duundiɛn ɛ puɔ̱t thilɛ mi ɛ cäŋ ɛ lam ɛ lɛ raan la lam ɛ run waŋ yɛ thil. So mi ci wec dak dee kɛ dhil bɛl. Mɛn dɔ̱diɛn dee kɛ bɛl ɣöö kɛn ɛ la nɛy in dee wec ti däk South Sudan ti näk nuɔɔr tɔ̱ kɛ nɛy ti di̱t kɛ cär nɛy in di̱t ti cɔal i̱ Jiɛŋ Council of Elder. So nɛy tɔ̱ kɛ dɔŋ ɛ jɛn kual cɔl elder kɛ jɛ mɔ. Kɛ nɛy di̱t ri̱cnikiɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ jak ga̱a̱cni tha̱a̱ŋdiɛn kɛ lead jaŋni, special wut i̱ cɔal Abɛl Aliɛr ɛ lead jaŋ. Ɛ wut mi di̱i̱t. So kɛn wun di̱t tɔ̱ kɛn kul te cär ti la̱t kɛ tɔ̱ ti kual näk nuɔɔr tɔ̱. Cär tin ca̱a̱p ti lät kɛn kä ba nuɔɔr ba näk kɛ nuɔɔrikiɛn lät kɛ kɛn. So kɛn diɛn kɔn ti mi nyuur kɛ baŋ thil ca̱a̱p ti lɛl kɛn lät ti luäk kɛn nɛy ni tiɛn ni. So jɔɔc ɛ dee kɛ dhil bɛl mi wec dak. So kɛn guɔ ruɔm ni tɔ̱tɔ̱ da̱ŋ ŋuan tɔ̱ la educated kɛnɛ youth, command, military commander kɛnɛ elder. So nɛy tɔ̱ dee kɛ dhil bɛl. Mi lar jɛ educated including politician. Inɔ. Nɛy tɔ̱ dee bɛl mi wä wec mi wä dak. Mi wä wecdan mi wä kɛn wä pal dak. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat nɛy diaal ti kä la, last agenda dee lat nɛy tin cieŋ kä Western world ti nuɔɔrä. Ala nɛmɛ wee kɔn nɛy diaal ti kä Western world. Ku ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä America, ti kä Canada. Ti kä ya kɛn. So nɛmɛ wee kä yɛ. Ala mɛ nhiam bä lat yɛ, yɛn canɛ ti ŋuan canɛ kɛ nɛn tin tuɔɔk kä US ni tam. Ca lat kɔn, a gaat mani kɔn ŋuan. Ni wee US go̱r ko ba nɛy ti gaat ti kɛn kä run 18 wä run 25 ba kɛ ba naŋ dee jɛ. So nɔmɔ kuɔl lon nɛy diaal tin immigrant kɛn bi bɛc ti jek tɔ. Mɛn kuay lat yɛ nuɔrä kɛ jɛ ɣöö kɔn tëëkɛ nɛy ti la raan cua wee mi cɛ ben kä Western world bi cu wee cɛ thuɔ̱k thil mi lɛl go̱r kä ji̱ wec. Dɔ̱ bi tekɛ ɣöö ci wec ci thuŋ ri jak i̱ ci cop gua̱a̱th tëëkɛ. My friend, cu wi̱cdɛ päl piny ci nyuur i̱ ci rɔ riap piny cɛ gɔaa. So kui̱c mi dee tuɔɔk cɛ kɛl mi dee liŋ li̱ni lat ala liŋ li̱ni ji̱n puɔ̱nydu. Gui̱cni kä environment lɛɛt ni pa̱ny kä mi̱ni, but gui̱cni. Lam ni a guic i̱ gɔaa nɛy tɔ nhɔk kɛn a puc. Kɛ ɣöö tëë guäth ŋuan ti bi jäl ti bia wee a nyuur a kap bi nyuur ni bi nyuur ni. Nɛy tɔ nhɔk kɛn a puc kua lo̱k kɛn a kool te mi dhal kɛ. Kɛ ɣöö tëë mi la na dhal. Ram mi nööŋ kɛ ŋuɔ̱t wec kɛ ɣöö wec mi luth ji̱ kɛ ŋuɔ̱t kɛ. So bi ŋuɔ̱t bɛ na dhal. But bi ta̱a̱ kä ɣöö lo̱k ji̱ kun a la dhal ŋuɔ̱t bi mi ji̱ ram mi observer mi gɔaa mi ŋäc ŋɔak. Bi car in wa kä tuŋ gual a lo̱k. Gula gaŋ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö lo̱k ji̱ ɛ na gaŋ ŋuɔ̱t, ŋuɔ̱t kɛ ti gɔ̱a̱r ni ɛ ji̱ bɔk thia̱k ɛlɔ̱ŋ dee ɛ gɛr mi ci nɛy ti ŋuan cikɛ na lo̱k. Dee wee kumɛ dee wee yɛn a ci nɛmɛ te dee kumɛ influence dee ŋuɔ̱t tëë ca lɛl dee ɛ gɛr dee wee nɛy ti ba wee rööl in ba ram luɔc gua̱a̱r mi bee thi̱n cikɛ wec ci tɛn kɛ kui̱diɛn. So easy ti dee na luɔc jɔk. Run wa na luɔc jɔk. Kä ku wecdan guic i̱ däk ɛ ji̱n i̱ gɔaa. Ci rɔ ku mat guamɛ mɛ ta̱a̱ Western world ɛ cɛ bi jek. Bɛ ŋot bi wä ni kun ni ti kɔn i̱ kul guic i̱ kɛ däk cɛn bo̱o̱th bi loc ni gua̱a̱k kut dak. Nɔmɔ kuay lar yɛ köö yɛn tëëkɛ nɛy ti la ruac ti kueth na guam kä social media ti kueth community la raan jiɛn rɔ pa̱ny la kueth community nuɔɔrä. Lar jɛ nuɔɔrä thil mi go̱o̱rä kɛ thil mi bi kɛn go̱rä thil mi bä go̱rä kɛ kɛ nuɔɔrä ruac ni kɛ thok nuɔɔrä. Inɔ bi raan lɛ gaak kɛ nɛy ruac kä social media cɔɔl ni ɛŋu lat kɛ baŋ ɔ. Ca lat ni baŋ nɛmɛ lat kɛ ni thuɔ̱k köö nɛmɛ ɛ mi näk na mɛ dee ku lat göl kä mi ca ku lat ni mi näk na dee ku lat ni ŋu. Kä raan mi nak ji̱ la ruali köö bɛ te ram dee luak. Bi na cɔl mä kɛ gat na kɔn can rial ni ciaŋ kɛ biar dhil mobilize mi nak kɛ yɛ. Kä mobilization cɛ dee ben silently cäŋ kɛn kuɛt in kuɛɛr lɛ yɛn a guic diɛ tekɛ communication la kɛ ruacdun i̱ kɔn liŋ ni jɔwdiɛn. Thilɛ mi dee jal baŋ ci rɔ lɛr duɔɔr. I̱ guic nu na wɛŋ kɛn ba ŋuɔ̱ŋ ni thi̱n yɔn ci rɔ̱ŋ lɔc nath. Bi duɔɔr bi ɛn ɣöö bɛ wä lɔc nath bi kɛ ruac bi di̱i̱t mi lat jɛn i̱ ciaŋ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ te nɛy ti tɔt bi rɔ change. Mɛ bɛ cop kä whole community. So tëë nɛy te Western world wanɛ ti bɛl na ti guic ɛmɛ lat kɛ baŋ. Kɛ nɛy ti kueth nuɔ̱ɔ̱rä. Köö ci raan jiäk ɛn ɣöö mɛn cä ben kä Western world. Thil mi dee la luɔc jɔk cä gɔaa. Man pɛlɛ daa ji̱ ci kɛn ka ji̱ free kä. Nyuɔrɛ kä sofa. Kuɛnda guam. Yɔ cɛ jɛ wa jal supermarket bä wa jal dun a wä gua lat thurbil ɛmɛ cɛ kɛl in ca yi lo̱k. Ba yi köör bi thurbil i̱ kɔk bä duɔth kɛ liŋ liŋ ci köör ŋäc kɔn ya nɛy ti ŋuɔ̱n ya default back diɛ jɛ ca raan köör kɛ thurbil ɛ kɛl than nath ɛŋɛ bɛk ca ci kɛn bɛk biey. Kapɛ ni wi̱i̱ car ba cuɔ̱n i̱ ji̱ thurbil ba inaŋ bi kuak wä diaal ni ben pua̱ny in dee gɛr ɔ bikɛ duɔth. Mi nyuɔ̱n ɣöö cäŋ cikɛ lat rööl mëë cikɛ lɛl ŋuan ɛ baŋ. Köö run wa wee kɛn migrant i̱ ba luɔc wi̱i̱nikiɛn. Bi luɔc jɔk ɛ tet kɛ baŋ duuni ɣöö mɛ la very important. Ɣöö cu community cu pɛr wee mëë ben ɛ guam bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n ɛ jɛn your origin. Mi nyuɔth ɛ ci system lɔɔr gɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ram luɔc ni guay ɛ bee thi̱n bi luɔc thi̱n. Inɔ köö bi loc thi̱n ci bi guic i̱ baŋ bi participate kä ɣöö dee gɔaa. Bi te mi lät i̱ bä gua̱a̱ mi dee wi̱i̱ nyuuth thi̱n. Köö ca i̱ bi wä dɔl nɛy tëë kɔn tëë ci guic i̱ dɔ̱ɔ̱c ci lɛny. So raan kɛɛliw la ti̱i̱ kɛ future. Nyin guic muɔ̱ɔ̱n gɛr kärɔ̱ ɛn tɛ̱̈ɛ̱ mi cia wä guic i̱ gɔaa. Guic jɛ raan la wɛŋ ka lɛp kä Western world wan ti muɔ̱ɔ̱n gɛr kärɔ̱. Ala kɛn nɛy ti bo̱o̱r thilɛ mi go̱o̱r kɛn a kɔn gɛr ɣöö jiäk kɛn mineral resource kä Africa kɛn ɛ tax. Jɛn kual nööŋ kɔn guam kɛ ɣöö ba tax kula nööŋ. But run mi wä kɛn Africa wä guiy ɛ ker kɛ wä wi̱i̱ ti ŋuan ɛ ker ɛn tɛ wa mi lo̱o̱kɛ wi̱i̱ la ran ji̱ la kɛn a ri jak ci ni influence ka wa in go̱o̱r kɛ ci kɛn mi ben wecda ca mineral resource bi naŋ ba. So mi wä wi̱i̱ ti ŋuan miɛr ba bi kɛn ɛ cu thil benefit jiäk kɛn kä Africa ba na ji̱ luɔc ɛ kual loc ro̱o̱lun. Nɛmɛ latdɛ jɛ nɛy diaal in ci raan rɔ ɣany piny cɛ lɛɛl kueth ɛ nuɔɔrä kɛ nɛy tin ci rɔ lɛɛl la kui̱c kɛn thok nuɔɔrä. Kui̱c thok your mother tongue. Ji̱ ŋi̱eec kɛ mi tëë muɔɔr ɛ tëëkɛ ji̱ ŋi̱i̱cɛ kɛn ɛ go̱o̱r. Kɛ run ci bi cieŋ la ram mi kui̱c ŋa̱t mi kui̱c thok kä ŋi̱eec rɔ kɛ culture. Kɛ run bi wä te mi wi̱i̱ jiɛn kɛ culture ro̱o̱l mɛ wi̱i̱ tekɛ jɛ gua̱a̱ mi ba wi̱i̱ nyi la thil lɔc ba wi̱i̱ a dal kɛ bia yɔ̱ŋ. So ŋi̱eec lɛ rɔ kɛ culture an kä tiɛn wecdan ɛn ɣöö gɔaa kä canɛ participate kä ɣöö dee wecdan dee a gɔaa idɛ. Nɛmɛ latdɛ jɛ nɛy diaal in raan a guiy dɔ̱ cɛ ku thuŋ cop i̱ gɔaa. Latdɛ jɛ nɛy diaal tin ci wä ro̱l ja̱a̱ni mɛ ta̱a̱ guamɛ kä mɛ ta̱a̱ Western world ba jɛ ŋa̱c ɛn kuath thaykɛ ja̱a̱ŋ wä cakɛ ni moc yio̱w rɔ tɔt. Bi na kueth bi nuɔɔri kueth i̱ köö nani. Ciɛŋ kɛl wa i̱ luɔc jɔk ca ci bi wä ji̱ ja̱a̱n bi wä ni rɛy nuɔɔri kun lo̱k tɔ. Ba i̱ wä naŋ ti bi wä jɛn your tribe. Cäŋ ya i̱ naŋ South Sudan a i̱ jiök wër ci dee wä bɛr kɛ dhɛl di wä ni rɛy nuɔɔri. Kɛ ɣöö kulɛ ben ji̱ nath kä kueth na yɛn gua̱n tɛɛr kɛɛl. Bi kulɛ wä nyuur ji̱ nath la ja̱ŋ kua bi kulɛ wä nyuur la ŋu. So kɛn tɔ̱tɔ̱ raan la ka nikɛ jɛɛn ɛ kuɔ kui̱ yɛn lɛ guic nɛy ti ŋuan. Tin ŋäc raan ŋɔak nhɔk community. Nɛy la participate kä community ɣöö ŋäc raan ŋɔak ŋäc raan ɛ dee ni luɔc jɔk dee a luɔc wi̱c. Kɛ cäŋ ca i̱ luɔc jɔk bä. Ɛn jal ɣöö bi jal bi wä rɛy nuɔɔrä bi jal ram mi gɔaa mi ci cop rɛy nuɔɔrä ji̱n free thilɛ nuɔɔrä mi dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kö lät ni interest diɛn. So kɛl ɛmɔ kä ruaadɛ mi gɔaa. Mi nyothɛ dee kɔn nhɔk ɛn ɣöö dee wecdan dee dhil tek mal dee naar lät kä dhor thi̱n. Dee a wi̱i̱ dee wä lɔ̱ŋ dhor. Inɔ. Kä di yu cieŋ bɔ la ti kɛ hope. Kö ci humiliation mi ca wee kua humiliate ni bo̱o̱r di jiö bä luɔc jɔk. Cɛn humiliation cɛn bi nhɔk ba humiliate raan. Cɛn ben gɔaa mëëdan la slave. Kö slave trade cɛ thuɔ̱k ni wal. Di yi ŋuɔk kö ŋi̱i̱c jɛ ba i̱ luɔc gua̱a̱r mëë bi̱i̱ thi̱n kä bi̱i̱ wä jek la gɔaa thil mi la rɛth. Kä mi ci wec dak cɛ thil gua̱a̱th. So thil i̱ cɔc di lɛ rɔ la kɔc cɛ mi cɛ nuɔr wee ni thil cɔc ɛn tamɛ ni pal rɔ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ kuc kɛn lɛ nyuur kɔr ja̱a̱ŋ ni. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ti ric ti ni kɛn ran mal ka yiath ni a ram kui̱ni jɛn kä ji̱ mi dee dap la gat. Kui̱ni jɛn kä ji̱ educational kä kui̱ kä ji̱ kɛ run. So tëk mɔ cuanɛ go̱r ni wä ben kɛ kɔn. Ci kɔn bi go̱r ban lɛr a bum kɛ ci kɔn bia landless. Ki land dan cɛ bia warfare. Cɛ bia gua ko̱r la warfare, I mean. Warfare. Sorry. Thok dee wany wany. So cɛ bia gua̱a̱k kɛ cɛ dia ca kun dee ku lɛl yɛ la jɛn la jɛn ku South Sudan kɛɛliw kua bɛtɛl la warfare kun a la ben yiëë thi̱n kua nyiŋ la dak. Jɛn i̱ lat ɛ video pan kɛ strategic. Kɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ gul kɛn ben däk ni wecdan ba mut ba kap mi a gaat tɔ̱ border ba ko̱r ba wä lɛl yiëë ja̱a̱ni. Ba mut a kap kɛ rɛy ja̱a̱ni bi ko̱r bɛ wä nyiëë yiëë ja̱a̱ni bɛ ro̱l yɛn lɛ wä däk kɛn gaat kɛn bi nɛ diaal cuc kɛ buɔth bi nɛ diaal li̱w kɛ. Ɛnɔ. So nɔmɔ jɛ ɛn dee lat yɛ walɛ ani bia te mal banɛ jɛ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn lɔc tɛth ni ri ben ti. Bye bye, thank you.